Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, gone lalai kei kemuni na veiwekani ni dua vata voli toka mai na wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, Proud sponsors of the Fijian Drua. O Bill qo. Elena Tomani. E sa vo na siga lau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara wekana ni veisemati voli toka mai qori vanua tani. Na kena veisemati voli toka mai na live stream ni Viti FM, na kena digitaki tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Vakasevu tu ni oca. Qori. Vei kemuni na oca. Kalou oci tu na ikaono ni siga. Aha. Ni vula qo me so vei kemuni sa tekivu me oca tu. Io. Ia, sereki tu o ira na gone. Vakadua. Se na oca tu ga. Io. Na vuku ni cakacaka beka, pending tu beka na so na project. Ia, da vakavinavinaka ni da mai veidredrevaki toka ena wase ni gauna qo i Tubuna. No, me vula i cei? A? So, ko sa oti. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na draiva, dau ni vakau lori, sa qase tamata, sa guilecava na nona itovo vakaviti. Vula vakaviti. Ia, vakanuinui vinaka tiko ni na marautaki tiko na itovo kece sara. Da na taro, karou taroga vei koya. Veikidavaki vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa qai veitomani voli toka mai ena yakavi vinaka edaidai. Da na taro, taroga vei koya na mataka lailai. Na quality ni marama cava, me vaka ni se cauravou tiko. O cei? Na quality cava o na vinakata o gadreva vua, me tiko vua dua na marama me na laki veivuke yaga. Io. Se me lai vakatawa yani, me lai radini vale na nuku. Io. O koya na ka ga e vakaraitaka mai o koya, vinakata matai, buini ga. Kena karua me kila na talibe. Kena katolu, dua na ka vinakata o koya na veika vakaviti, me kila na marama. Me kilai koya vakai koya. Na marama ena mai vakatawa, ena, me mai radini vale na nuku. Io, me sa kisa radini tiko. Ai, tiko. Vakabula tiko yani vei Mesake vata kei Tevita, rau noqu boys, mai rau dau sasamaki tiko mai vale. Vei kemuni kece sara na gone vuli ni sereki tiko na sereki ni vuli. Sereki macawa rua qo, no, e? Io. Sereki macawa rua ni na lai tiko na koro. Ni vulica vakalevu na veika sa tu mai na koro. Na vakabibi na teitei. Vei kemuni na gone, io, vei kemuni na gone yalewa, na talibe, na vakasaqa voivoi, na kena veika kece na were, na veiteitei. Right. Vei kemuni na cauravou. Vei ira na saqasaqa ni purini, Tubuna. Vei kemuni na veiwekani, tamata dau saqa purini. Awa, se tou tiko mada qo ena koro, na sereki ni vuli. Vakamacala mada vei ira na dau vakasaqa ni vakacava na purini. Tou lade mai na koro, tou lade mai na purini. Ni bula vinaka na dau vakarorogo tu mai, ira dau nanamaki tu me ra dau rogoca na italanoa ni purini. Right. Io, tolu na bilo valawa. Mix taka vata na wai katakata, vata na wai batabata. Right. Qai vakareka na nomu suka me reka. Oti qai waki rau vata. Right. Niu. Io, niu. Ke vakavinakata na niu. Vica na niu. Kunikari na niu me ra. Me ora. Ia, vei kemuni kece sara wekada, o turaga tau qo e Sava, e dau, kena dau sara na buli purini. Vuka sara na idoiniti totoka, e dau matau sara ena vuku ni nona qarava toka. Ia. Ka tale ga kina, na siga ya, na mataka lailai nikua. Vakaraitaka tiko mai o koya, dua na itaba ni duna. Na duna. Io, vei kemuni kece sara gone. Purini, doi duna. Na duna ya, e rawati ya, se ka lailai sara o kemuni ya. Vakadua, na gone ni Wailevu. Gone ni sereki tale ga ya. Gone ni sereki. O ratou se tu kalo ni vale sa qai na duna. Gone ni sereki ya, sereki ya, tukuni tiko na sereki, io. Dau donumaki tiko vaqo na draki ucauca. Qori. Mai cake dau levu na kena wai, e. Dau levu na wai ya, ra dau ciritaki mai ko ira na duna levu kece ko ra tu mai Monasavu. Right. Vakabula tiko mai ni koro vakaturaga mai Rewasau, mai Naqelewai, Matainisau, mai Waibasaga. Na vanua kece ra dau muria sobu mai na duna. Qai dau kalougata me dau mai takasa. Ke sega, ra dau mai name kece vakadua va na Rewa River. Vei iratou ova. Io. Right. Kevaka me sega ni ra kasa rawa dua na vanua, ia ko na duna levu, au vakaraitaka tiko vei iko noa, e kasa. Tamani duna levu. Qai lako yani sa rabaraba tu, sa laurai tu na vu ni domona qo, ka ni dara ni uluna qo mai muri. O, vakacava ni sa saqa tu? O, no, au tukuna vei iko na waiwai pinati, na waiwai pinati. Io. Ko ta dau raica me saqa kina fish and chips, me lave oti na fish and chips, io, me raica na waiwai ra. Io. Na kena uro. Bila cava na vakatui. Na kena uro. Na kena uro. Au sa qai cakava, au vakatavutavu vakalailai. Io, na grass carp, grass carp tiko mai Colo. Ke no, na wai levu keitou tiko kina, na ika e mo ika. Na malea ke sa grass carp. Ena bula i wai. Sa dina. Io. Tamani grass carp, na ika, na veimataqali. Boto. Ika kece vakadua era bula i wai levu. Right. Dua na malea, na vo, na sakelo, na duna, na kena veimataqali. Gade caka yani mo lai dua mai vei iko na ulu ni duna. Ia, vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara marama tina ni dau vata voli toka mai ena yakavi vinaka edaidai, ena vuku ni kena vakabutari na ico ni vakayakavi. Totoka vakaoti, sa da nanamaki tu yani qo ena Siga Tabu ni Tina. Isa. Vei kemuni kece sara na tama, vakarautaki tiko na iloloma nei nana ena Siga Tabu ni Tina qo. Keitou na lesu vei kemuni tale mai Ena dua na gauna lekaleka oqo, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani tale na ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na draiva, dau ni vakau lori, o ni dau semati kemuni tu mai na veitolo ni gaunisala cava o ni veivakalei toka kina, dau mai ke beka tiko na kiu. Io. Io, da vakavinavinaka vei Punjas ni veitokoni tu vei keda. Proud sponsors of the Fijian Drua. Io, vakavinavinaka sara vei keda. Qori. Dau vata voli mai ena noda veikorokoro. Ena vuku ni qaravi toka na itavi vakoro. Qori. Gauna marautaki tale ga vei ira na gonevuli ena vuku ni sereki. Io. Vaka tale kina era veitataunaki tiko. Na matanitu, rawa ni o sema tiko mai na Facebook page ni Viti FM. Io. Ena vuku ni veitataunaki mai vua na Fijian government. Vinaka. Keitou wasetaka tiko ena mataka lailai nikua na veika kece sara meda qarauni ira kina na luveda. Io. Ena sereki ni vuli qo. Na masese matai. Io. Na kena mera kakua ni dau vaqitora na masese kei na veika va oya, vakabibi o ira na ka lalai. Taqotaqomaki ni mona livaliva. Dina sara. Vakadavora e dua na ituvatuva matata ena vuku ni kena vakayagataki na internet vei ira na luveda. Io. Mera yadravi, mera kua ni biu duadua tiko na gone, tataqomaki ena kama, kakua ni vaqitora na masese se dua tale na ka e rawa ni vakavuna na kama. Gauna yalataki. Yalataki e dua na gauna me gauna ni sota, se gauna ni veitalanoa vakavuvale. Io. Ke dua na leqa, vakaraica na naba ni talevoni, me vaka na 1681. Io. Sara tale ga ni veitalanoa, veivakauqeti tiko me dua na gauna vinaka ni veitalanoa ena loma ni vuvale. Tuva na veika me caka. Io. Tuva na cakacaka me caka me rawa ni vakaogai ira tu kina na luveda ena gauna ni sereki ni vuli oqo. Mo kila tale ga na vanua era matau kina na gone, se vei kemuni na gone, o ni sema voli toka mai ena yakavi vinaka nikua, dua na vanua ni sa gole kina, me kila tiko o nana vata kei tata, se o cei ga na qase cake e tiko vata kei kemuni e vale. Qori. Tataqomaki e wai, kakua ni laki sili duadua, tukuna vei rau na nomu itubutubu se dua na veisusu, na vanua, se na veiuciwai o na laki sili tiko kina, ira na gone mera yadravi sara vakavinaka. Vakadua. Ena gauna ni sereki ni vuli oqo. Io, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na ilala dou sema voli tu mai qori mai Niusiladi. Dou bula. Ena kabani na South Pacific Meat. Vei Sevuloni kei nomudou ilala, sa vakalailai tu na vakanuinui vinaka levu ena vuku ni kena digitaki tiko na wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Ia, vei ira na gone, da kila vinaka na bogi nanoa, vakilai sara toka ga na batabata, ke rawa ni ra bau qarauni tu ira na gone. Io. Na isulu katakata mera bau tokari ni se bera ni tekivu tale na karua ni mai wasewase ni Dredre Ga na Vuli. Karua ni wasewase ni vuli. Io. So sara tu mate. Vakilai sara tu ga na batabata. Batabata mai Nanuku. Vakadua, vakadua. Raica qo noqu toka mada ga qo, au sa vakila tiko na batabata. Batabata, Nanuku e batabata tu ga. Dua tani me. Io, Nanuku o koya na vanua katakata kina na batabata. Sa dina. Io, io, mo toka. Batabata kea? Na gone i batabata. Io. E katakata na loma ni vale. Right. A kila vinaka tiko o Billy lesu mai kina lai batabata mai e loma ena tebe ni gusuna ka batabata. Vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara na draiva, dau ni vakau lori. Da tarai toka qori tuba, da raica toka via lolo toka na vanua, na vakilai toka na miri ni uca, kerei sara toka na da qaqarauni na veitolo ni gaunisala cava da draiva voli kina. Draiva tiko ena siviti yalataki Adinoa. E cei ni ti cava drau dau taleitaka na turaga ena ni vakilai tu na draki eda lako curuma tiko qo? Purini. O iko cava? Milo iko? Cei ni ti cava? Dua ga na gone ti sa, dua na gone ti, dua na gone ti sa takoso. Sa dina. Io. Na cei ni ti cava mada drau nanuma ni na daumaka na draki eda vakila tiko qo? Purini, purini. Purini. Io. Okay, wananavu. O iko na cava? O yau? Io. O yau na babakau. Babakau, io, dina. Na babakau me waicala i loma na rewa bata kei na cava na jam. Na jam. Wow, na jam. Io, me biu loma, kila ni gone katakata. Ai ko vaka e dua tani na mai vukivuki no sa tiko qo i tauni, vaka sa guileca na jamu. Sa lai jamu. Io, na jamu, na veimataqali jamu, e dau kamica na jamu quwawa. Right. Jamu quwawa. Kila, mai na koro, na gone sereki vaqo, da dau tukuni vei keda. Qai vatoka mai kena sorena. Aha. Kila, da dau tukuni tu na gone sereki. Io, io. Da dau tukuni, Adinoa. Vili, drau kauta sara me drau vakiti, drau lai vucivuci kece mai na quwawa. Kila ko da dau vakavotaka tu yani, ko ra quwawa, wi, wi. Ko na quwawa, ko ra dau tubu tu na veikanakana, e? Veikanakana. Right. Kau kece mai qori, mera qai mai loma, da qai mai vakavulica na caka jamu. Right. Eda sa qai mai tu i Suva qo, da sa qai mai voli jamu tale tu i supermarket, e? Ha? Na eda sa mai tu qo, sa da sega tale tu ni mai, io, da mai sini tovolea na jamu, so na mataqali. Ia, mai vale, e vakataki tu kina na jamu wi. Jamu wi. Totoka vakaoti, au mada ga au taleitaka sara tu ga na kena ikanakana. Ia na bani o raica na koto mai na siga, vaka sini. Bani wale mai qai vei na jamu wi ko tiko mai. Ia, me baleti ira tu ga e vale, dou vosa sara, dou tataunaki tu mai. O vale e rua tiko, e vale ni cakacaka, e vale mai Nasova. E dou tataunaki tu mai vei. Ni vuli dua na ka mai Nasova, me kila vale ni cakacaka. Ena Viti FM. Kevaka sega. Kevaka sega. Tou na muria na vanua tiko mai kina na jamu. Ia, vei kemuni kece sara na luveda. Ia. Nuitaki ni marautaki toka na sereki ni vuli macawa rua. Io. Matai ni macawa sa qai da goleva tiko qo. Ia. Vakatale kina, na vuku ni kena railesu sobu tiko na nomuni cakacaka ni vuli. Ia. Bibi tiko ni sa sereki na vuli, sega ni tukuni me sereki tale ga iyaya ni vuli. Io. Railesu sobu tiko na veicakacaka ni vuli, e sa lesi mai koronivuli. Vakadua. Na vei assignments e so. Io. Vei keda, dodonu na gauna qo, dodonu meda sa veisautaka na noda rai me baleta na vuli. Vuqa na gauna o keda na iTaukei, da dau vakawalena tu na vuli. Last minute taki tu na vuli lesoni. E dina sara, Noa. Io. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesi vei kemuni tale mai ena dua na gauna lekaleka mai qo. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ena ikatolu ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani toka ena yakavi vinaka edaidai. Io. Vuqa era sa soso yaqona toka. Qori. Ena yakavi vinaka edaidai, vuqa era dau taleitaka sara me dau mimiri toka na uca. Io. Vakalailai toka na batabata ni draki, qai dau gauna vinaka tale ga ni lose ya. Uhu. Na turaga? Io, vakadua. Gauna vinaka ni lose vei ira na lose. Vei so era sega ni dau lose. Right. Na gauna vinaka ni smack juice, na gunu ti. Ko na smack juice. Na sara yaloyalo. Kila na yaloyalo, io, Shortland Street, vei ira marama. Na sapling mo, ko ra kena replay mai ni yabaki vitu sa oti, mo ni caka tale qo. Me vakasevu tu ga ni rarawa kei na oca mai ni dua na siga. Sega na noa. Io, dina. Io, baleta na sapling mo, kila ni da dau raica vaqo, da tagi. Na sapling mo. E? Au na vakanuinui vinaka vei iratou na sema toka mai qo mai Yasawa. Io, mai. Ke me ratou qai votai na matatimi ni Mana, qo mai Mana. Io. Vakavakarau tiko na club game ena siga Vakarauwai sara ga qo. Toka, vakanuinui vinaka. Sota kei Plantation Island. Ena 4 na kaloko. Plantation Island Resort. Votai vei iratou na engineering, mai Mana, tabana ni matai, aircon, livaliva, plumber, grounds kei ira powerhouse. Era vakarurugi kece tu ena tabana ni engineering. E veivotai toka yani qo Ratu Vereimi. Da vakabula vei rau. Bula vinaka Ratu Vereimi. Totoka vakaoti na veivotai. Turaga ni Lase. Lase levu. Turaga ni Lase. Na yacana ni tamata ya, sega ni. Oi, Turaga ni Lase na yacana. Turaga ni Lase kei Ratu Vereimi. Turaga ni Lase. Vakanuinui vinaka ena vuku ni qito. O sa vakarau tiko kina qori. Isa. Nuitaki ni marautaki tiko na veiciqomi kei na veitokani ena yakavi vinaka. Bill, vakaureti ko lesu mai vei na vivini, o lesu mai vei. O koya vili niu tiko mai, o koya vili niu tiko na matasawa. Ko nuku reni vaka. Vili Ratu, Vili Ratu kei ni kona niu ni puridi. Au raica na ka ni tabani niu ni leba. Au kila sara vaka ni veikau. Ke sega luve ni ose. Io. Vakamacalataka vei ira na sagasaga ni purini. E sega sara ni matata tiko. Bill. Tou na cawiri tiko ga qo na purini tiko ga. O koya e cava, o iko via kania tiko. Iko cava, e dua tiko na loma na purini. Io. Se ramarama i dremu na lewe ni purini. Sega, e so ra sega sara ni dau, ra dau tovolea me ra vasaqara na purini, vaka i noa na siga. Io. A lai loloa sara tu na purini. E sega, io se bera vakadua ni vasaqara na purini. Ratu Vili. I Bill, na purini e tiko ga na kena liga. Ke iko via tovolea na liga ni purini qo. Ia. Wale na nuku. Vakanuinui vinaka levu tu yani vei kemuni kece sara na liga ni lawa ni noda vanua. Liga ni lawa. Liga ni lawa. Na kena yadravi tu na noda vanua lomani o Viti. Na da qaqarauni tiko vei keda kece sara na draiva, dau ni vakolori, levu tiko na vei checkpoint ra tiko, e? Na leseni me tiko ni ko sa draiva tiko, matai ni ka me tiko na nomu leseni. Na lori o kauta tiko me on tiko, me kua ni expire tiko. E, so na lori dau qai check taki sa ra expire tu. Na me da qaqarauni kece sara tiko kina na draiva dau ni vakau lori. Wai gaga ni veivakamatenitaki, eda sagai tiko, eratou sasaga vakaukauwa tiko, liga ni lawa ni noda vanua kei na liga ni wau, ena vuku ni kena, na matanitu sara mada ga, ena vuku ni kena sagai tiko. Io. Me vakawabokotaki ena noda vanua, noda Viti lomani, baleta ni vakasesei ira sara na itabagone. Dina sara. E vakalolomataka na nodra veisiga ni mataka, e. Vei keda na itubutubu dau ni veisusu, bibi tale tiko ga kina na nodaru itavi. Io. Na loma ni nodaru vuvale, sa ratou kalai tiko na gone, na gauna vinaka sara tale ga qo, io, gauna sara ga ni noda veitalanoa vakawasoma. Io. Vaka e tukuni tiko, ratou sa veivasalataki tale tiko ga mai kina, io, na noda matanitu lomani o Viti, kei na tabacakacaka ni lawa. Io. Me vakavukataki tiko na noda gauna vakavuvale. Io. Veitalanoa na ka bibi. Au dara ka qo mai vale. Io. Vei kemudrau na turaga. Dou sega tale ni qai vunitaka na veiulutaga vaka oqo. Na wai gaga ni veivakamatenitaki. Au dau vakavulici iratou na On the spot. Say no to drugs. Kila sara toka ga mai na drugs. Au dau tukuna vei iratou, vakamacalataka vei iratou na revurevu, na kena veivakalolomataki na nodra bula, na ka qo mera kila tiko na luveda. Baleta qo ena kabasitaka tiko na nodra ilakolako. Dina. Dua na gauna era na laki vakaveilala. Io. Eda na sega ni rawa ni tarova rawa ya. No. Tubu na gone era na laki veilala. Dina. Ena tiko na nodra itokani, so era na influence taki ira vakavinaka, so e sega. Sega. Ena vuku ni veimurimuri, e? Mera kaukauwa tiko, mera tukuna na sega. Kevaka sa dua solia vei iko dua na itibi tavako. No. Se dua na ka. Io. Cava e sa? No, e? No. Vaka no. No. Qori sara ga. Me kaukaua tiko na nodra vakatulewa. Influence taki nomu friend, ko kauta tiko mai na vakasama ya. Io. Iko mo influence taki koya. Koya me kakua ni influence taki iko. Ya dua na ka me da na vakavulici ira kei na luveda. Ena gauna dredre, gauna bolebole, io, eda lako curuma tiko qo. Keitou na qai lesu vei kemuni tale mai na wase ni gauna Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani Kakuri na otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na turaga. Io, marama koya. Io, marama. Nikua au keirau mai interview taka tu e dua na turaga mai Ra qo, na ko tauni e Ra qo. Io. Na turaga qo dau volitaki Wainimoli. Right. Io. Na porokaramu dau cici tiko na wase ni gauna ni vakadromusiga. Dua na porokaramu. Cici nikua? Io. Na Vosota Ga Sarawata. Rogo vinaka. Keirau mai interview taka na turaga qo, turaga ni Nabau, Tuva mai Nadroga. Ko dau volitaki Wainimoli tu ga qo e Nina Street. Voleka tu ga vaqo vua na store ni Subrail. Gauna qo. Io. Na turaga qo. I Tuba, e? Io. Right. Volitaki juice o koya ni 10 na yabaki nona volitaki juice. Boy, no. Lai autaki o koya dua na lori. Dua tale tu ga na makete, vua na makete levu. Sa dina. Io. Na Vosota, e? Totoka, totoka sara ga na italanoa. No, vakacava iko mai 10 na yabaki na nomu na volitaki juice? Na cava na imatai ni ka mo na volia? Na vale, qele vale. Io, dabe sara ga dua na vale vinaka. Me sega ni yacova na sui ni vale. Me se bera yacova na sui ni vale. Kune. A cola dina qori. Me sega ni yacova na sui ni vale. Ena dodonu me na yacova na sui ni vale. Ena vakatautaki ena noqu mamaroi. Io. Na bula ni mamaroi. Keimami na marama tina. Vei keda kece sara marama tina. Keimami dau kilai tu na dau ni fika. Io. Keimami na dau ni fika. Baleta ni veisovi vaqo tada e cava? Io. Solia vei nana, right. Io. Ni veisovi vavili, solia vei tini sera. Io, ko ira qo, ira qo. Au na solia vei noa, sa tekivu qo. A? Io, io. Dina tiko, dina. Keimami dau dau ni fika keimami. Io. Na veika kece ena loma ni vuvale keimami na marama tina. Ena kena bucini na vuvale, ena veika vinaka, keimami na marama tina. Ena vakasaqarai kemuni na turaga, keimami na marama tina. Ya na vakamataka, keimami na marama tina. Io, na duidui tiko vei iratou ko mai Nanuku. Ia, vakacava o kemuni? Tou vakabula mada vua na draiva ni taxi. Draiva ni taxi LT1417. Dau vakarorogo tu mai o koya na veigauna taucoko sara, Angie Eleanor, IE002, qo na basi. Sa, oi, na basi. Basi taxi. IE002, na taxi na LT1417. Right. Wili Soni Cakacaka, LT2233. Dau nanumi ira na draiva ni taxi era dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara, dau veivakaleleci tu. No, ni raica ga na taxi. Na nomu vakamacalataka tiko iko ya. Na dredre e tiko vei koya baleta ni tiko taudua. Na dredre cava iko dau sotava, turaga tau, ena vuku ni nomu tu galili duadua tu? Na dredre ni sega ni yalewa. A? E sega ni yalewa. Vaka me sa nona yalewa sa tu ga ko na purini. E, ni gauna ga e buli purini kina ya sa nona. Sa noqu wele tu mo gunu tiko ga au moce. Io. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara draiva ni taxi ni veivakaleci tiko ena vei tolo ni gaunisala cava. Na koro turaga levu qo e Suva, na yasayasa vaka-Ra, mai na Vualiku. Veivanua cava ga, na veikabani ni taxi o ni veiqaravi tiko. Nodra vakaleci tiko na passenger ena gauna ucauca no eda donumaka tiko qo, sisisi tiko na gaunisala. Era makutu tiko na veivakaleleci. Dina sara, no, me dau charge taki tiko na 8 na dola kei na sova. Kua. Ia, na nodra qito na luveda na siga Vakarauwai qo, na National Fiji Secondary School Rugby League. Yes. Qo na national final qo. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara gone vuli. Io. O ni sa cabeta sara na fainala. Fainala. Ka nuitaki ni na marautaka sara na veika kece sara o ni na laki vakaitavitaki kemuni kina ena vuku ni qito rugby league. Qo e qaravi tiko mai na Faro Stadium. Ba. I Ba. Vakadua. O Bill, o koya ni da raica vakamalua. O koya sa kila vinaka toka, e? Io, sa kila vinaka toka, na ka ni sa karua ni gauna na lako, e. Lako na imatai ni gauna, sa da raica vinaka na itaba. Io. Se ra upload mai na Viti FM Facebook page. Right. Qai lako na macawa sa oti qo, sa sega ni rawa. Qai dua na neitou bose va na noa. Sa mai kere veivosoti o Bill, ni sa sega ni levu mai na itaba. O tiko i vei Bill, o tiko i vei, a? O tiko i vei? Tarai koya, tarai koya. Io. Ni sa vakabauti iko na kabani mo lako, laki cakava na nomu cakacaka. Vili, ko na laki kana bean, sarasara na vei apolo, se o vaqara qulaqula, cakava na nomu itavi. Bill, ya na ka sa dinati kina. Kava ni gauna na sasaga tiko o koya. Kava ni gauna. Kava ni gauna. Io. Kava ni gauna. Io. Vinaka vakalevu Bill, mai Nadaro. Ena vuku ni nomudou gumatuataka tu na cakacaka. Totoka vakaoti. Sega, sa na gauna dau dredre na network, e. Vaqara, vaqara. Dau ko na ibolea na uca i cake tamata i ra. Ke sa ca na network, dara tiko ruku ni network. Mo sasaga me ra sarava o vuravura dau semati ira tu mai vei na Viti FM. Na cava e yaco tiko mai Ba ni ko sa vakabauti Bill mai Nadaro. Cakava ena yalodina, Leno? Io, dina sara. Na Dredre Ga Mo Cegu na lusi sa na mai cava tiko ena yakavi vinaka edaidai, vakavinavinaka levu vei kemuni kece sara dau veitokoni voli mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Nuitaki ni na marautaka tiko, sa vakanuinui vinaka tale tu ga ena tiko kece sara na nomuni dauniveiqaravi ena yakavi vinaka edaidai. Me yacova na gauna ka tarava ena siga ni mataka, na mai keitou tale mai kina, e lada goni na itokani. Ei, o Bill qo. E sava na siga lau. Sa moce.